Wngwi hwnmale je dopha bubagrani je khorang bai thansani chobao chwng tini hai salo himlai tonglaio. Joto borok, joto chini hoda thansa wngwi, 20ta dopha thansa wngwi bubagrani leadership bai je samungno twi chwng tini thansa wnglai tongo. Obo hai kheno tini o Sinai kami o bo ang kha khaio bubagrani khorang sokpaikha. Tai o bubagrani khorang sokpaima bai belai khe khatung khajakai agi kubuni political party o samung khlai tongmani. Phiya tini bubagrani o thansani khorangno, bubagrani o chobano kha phurjagwi norok norokni sakno logi rwphainai hinwi tinini simi swmai tangmani bagwi norokno belai belai khe khani hamjakma tai chibai yapharo. Takhuk bukhuk song, chwng tini jaga jaga o obo hai kheno program joining rok khlai tongo. Tamo chwng khlai tong? Dophani bagwi tini chwng kok salai tongo. One last fight bubagrani a chobao chwng jotono himlai tongo tini. Sakni kostono yakarwi, satung watwino hwnyawi, joto kisu chini tongjakmani, chini pocket ni rang ri rokno chwng yapharlaiwi, tini dophani bagwi bubagrani chobano chwng success khlaina hwnwi tini joto borok phailaijak. Obo hai kheno jaga jaga o tini bo bubagrani a thansani chobao bororok protidin no, daily no chwng bai kwrwng phaimani chwng nugwi tongo. Tamni kwrwng phaina nangkha hwnkhe chwng saimano, o ha, o Tripura ha, o Tiprasarokni ha, agi chwng 184 king bai chalokjak tongmani. Kintu ayang narni bororok lokho lokho chini hao hapaimani pore chini sak sakni haono chwng songkha minorities wngwi thangkha. Chini sak sakni haono chini kunu khorang khnajakliya. Chini sak sakni haono chwng satokjaknani chengkha. Chini sak sakni haono chwng kusupjaknani chengkha. O kusupjakmani hoite, satokjakmani hoite, je chwngno ottachar khlai tongmani, abono chwng tai bwkha bai maniliya hwnwi bubagrani leadership bai chwng one last fight khaiwi thanai 72 bosoro je chwng sekjagwi tongmani, oborokno taisa phirogwi naphinai hwnwi chwng tini swmai tanglaijak takhuk tai bukhuk song. Norok nugwi mankha na, bubagrani leadership bai, bubagrani o thansani khorang bai chwng kwbangma uanama singcha samung chwng khlai phunukha. Je BJP political party no prithibini jottoni se shoktisali party hinwi sinijago. Jephuru chwng thansa wngwi bubagrani logio kwchak hwnyawi, kuphur hwnyawi, kwkhwrang hwnyawi, jotono thansa khe phaimani pore chwng 2021 o chwng BJP hai political party no mechen rwui chwng TTAADC o sorkar government form khaikha. Tini se ADC ni chini leaders rok chini bwskango achukjak, dirgo din romwi borok bo hani bagwi, dophani bagwi sacrifice khai haijak. Phiya chwng thansa wngmayani bagwi kwbangma no chwng nugo, mokol bwskango chwngno butok khaijakmani, mokol bwskango chini takhuk songno butharmani, mokol bwskangono chini bukhukjwk songno rape khairok butharmani chwng nugo. Takhuk tai bukhuk song, ang o kok norokno sanani thango. Tini chwng yoksama manani bagwi se jotto chini tribes rok chwng thansa wngwi samung khai tongo. O thansa wngwi samung khaimani dino kaisa kok ang haino hai muitu manphiro. Jephuru 1947 o chini Bharat ha eba India independent mano, aboni sai swkang chini father of the nations eba khai Mohandas Karamchand Gandhi no Ingres rok salsa bono swngo, "Mohandas Karamchand Gandhi, nini bagwi freedom mane tamo?" hwnwi bono swngo. Bo sao, "Ani bagwi freedom aphuru no wngnai, jephuru ani hani bwrwi rok hor kuthugo kunu phano kiriya karwi kebengmung kwrwi karwi saisung himwi manai, aphuru ang ani hano freedom hwnwi uansuknai hwnwi. Tini o jagao chini maphani soman rok, chini nanasongni soman rok achukjak tongo. Norokni bwkhao proshno khainai di. Chini sak sak di tini chini Tripura hao horo chwng norok bwrwi borok himwi da mano? Jirania hai jagao norok thangwi da mano? Agartala hai jagao norok hor kutugo himwi da tong mano? Bortola hai jagao norok saisung himwi da tong mano? Manya. Kubuni bororok chini o bororokno nugwi borok bwtharnai. Chwng obo kaham khe sai mano. Thanai koyek bosor swkang norok nukkhana, khoroksa chini takhuk Biswajit Debbarma, jephuru bini office ni kiphilwi bo, bono swi tok buma hai khe bulaiwi, thwi chop chop khiklaiwi, bini langma sasukha. Jotto borokno o jaga tongnai ang sai mano. Norokni mokol bai norok phulang phulang khe YouTube rokni bisingtwi norok je borok bono bwtharnaino kaham kaino sini tongo. Kintu a borokno tini chopjak khada, raida o borok romjak khada, tini bo nwng ang hai kheno kaham kwrwng khai himwi tongwi tongo. Chini Sir Sukram Debbarmano tini hai salo muitu mano. Jephuru bo SDM khoroksa wngwi tongphuru, bini security personnel tongmani pore bo bono office o thangwi silai guli kogwi khaklabo kogwi bwthar sio. Omoni bichar se tini mada mankha, tini bo chwng aboni bichar manya. Chwng saimano Robi Liton, o Sinai kami bai bisi chaliya. Jephuru borok Jirania hai jago, nogo kiphil phuru sarigo, borokno ja ta khai bwtharwi gujok hwnwi kok sajakmani a salrok chwng tini muitu mano. Tai bwswk chwng andolon khaisinai, obo hai khe kwbangma bar chwng andolon khaikha, kok tisakha, choba khaikha, kintu tini bo bichar maya. Chini amani Kokborok je kokthaino chwng prai 5000 bosorni swkangni simi o kokthai sajak tongmani, tini bo India ni eighth schedule o chwngno rwjakya kho. Je chini sinimungrok kwbangma chini jagani bumungrok change khaijakha. Isri hati rokno Rani Bazar khlaijakha. Nini Hejamara rokno Beskitino Hejamara khaijakha. Thaibung kotorno Borok Katal khaijakha. Hoko twisano Dumasara khlaijakha. Obo hai khe kwbangma chini ha, chini bumung, chini jotto kisu aste aste khe sekjagwi tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng tini sao, Bubagrani one last fight o chwng oro kunu kwchak hwnyawi, kuphur hwnyawi, jotto jani jani political party no yakarwi dophani bagwi phaidi waisa chwng uansuk laisino. Chini hani bagwi uansuk laisino je Bubagra tini bini jot kisu tongmani pore bo jotto yakarwi nini bagwi, ani bagwi, jotto chini dophani bagwi mwktwi thop thop khe hao khiklaiwi sak sori hamya wngwi tongwi bo tini kok sawi bwkha kwrak khaiwi jotto sikla rokno, bwrwi rokno, okra chakra rokno tini bisas rwwi bo chwngno tini kok sao. Bo sao, "Ang norokni bagwi langma se thwi thangano, kintu norokno duka kuno dino rwglak." Sei Bubagra tini chini bagwi choba khaimani, chwng bini thani logi rwthai takhuk tei bukhuk song. Ang norokno aswk kok saglak, tamni hwnkhe chini bwskango kwbangma kok sanai bwskang rogo tongo. Kubuni din rogo teibo salainai. Tinini bagwi ani o je kok samani orono ang pai rwkha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha long live, YTF long live, tai TWF long live. Belai belai khe hambai.